Jotono no lamsogo haino hai iko tini khe chwng tubui phaikha norok jotoni ni bagwi kaisa blouse subjaknai ri tei rignai tei risa jotono tongo oro je norok muchungmani abono pai mano. Hinkhe tini hinkha hinkhe ang je mansak try khaiyano phunuknani tei norokno price rok sai rwnani. Hinkha hinkhe o jaga beragwna kaisa kaisa khe phunukha norokno. First te iko omo piece belai kheno naithok, omo hinkha hinkhe blouse subjaknai ri. Ang norokno subjak akojak bo phunukgano. Hinkhe tei omo norok subjak yakho, norok subrina muchung khe omono subri mano ta. Hinkha hinkhe tei kaisa hinkha hinkhe obo, obono bai wngkho blouse simi da subjaknai na rignai bo da rignai kwcharni part. Rignai kwcharni part bo khai mano obono. Hinkha hinkhe teibo tongo, teibo naithok tongo, norok tini nai se kul paiglak. Naidi omo hinkha hinkhe, omo hinkhe joto slai unique wngkha, tangwi hinmale obo hai onyo jaga norok nuglak, nai naidi belai kheno kwchwng kwchwng. Je glitter sanjaknai rok horo kanna bagwi hinkha hinkhe oborokno norok mane hamjak suknai ta nukha hinkhe phai original o belai kheno naithok. Ang saimanya camera bahai kai tong hobo hor quality bomtwi khe phaino, but omo belai kheno naithok. Hinkhe tei phunukgano iko omo bo, omo blouse ni piece tei rignai kwcharni part bo khai mano. Tabuk norok wedding season kwbangma borokno mane confuse nangjak tongna boro tam painai tam paiya. Hinkhe oro phaikha hinkhe norok bwkhani muchungmani no nai yakoi paimano hinwi ang kha khlaio ta. Hinkhe teibo tongo, omono phunukgano tabuk khe pink color. Hinkhe omo bo bright, maybe norok ani bwsago twi phunukha hinkhe kisa idea manano bahai. Omo bo blouse ni piece no na. Rignai kinarni. O, rignai kinarni, hinkhe tei blouse piece bo khaina khe khaimano, onek kolokma o jaga o. So, iko, obo hai ta. Hinkhe norok nuk khna, idea man khna, bo hai wngno chum kha hinkhe. Bwrwi naithok rok tei bwrwi tam hinai sakuphur rok chum kha hinkhe to pink color tei naithogo. Mane skin color to kun matter ya, tamo hwnkha hinkhe tak borok chum kha hinkhe jotono mwchango abo hai khe. Hinkhe tei kaisa hinkhe omo khe white, white kan kha hinkhe mane borok bo mane kuphur khe nukjago, chwnao bright nugo, aboni bagwi iko omo khe white, je white hamjaknai rokni bagwi obo hai ta. Gana nai naikha hinkhe belai kubung khai takjak. Hinkhe naithok, belai khe naithok. Hinkhe tei kaisa tongo, ang tini omswkno phunuk rwnai. Hinkhe next time norok jodi ono comment khlaikha hinkhe ba nainani muchung kha hinkhe ba ang aphuru norokno hinkhe phunuknai ta.